Wangalizi watukufu wahe shabakati le internet ya randzi nda hunu Mbuweni harumwa ye foyer ya Waka Waka mahala nikao ndo rienshio ridungao ngayo ha ngayo, e namna ya ho mhantsiwa wahe ye mera waho mdji wa yezi Moroni. Hunu baadhwi ya ye ma conseillers municipaux ikao ndo wavotewa harumwa ye tarehi 23 yaho mwezi wa février raka nuwo leo wakahudja wadje wahentsi ye mera waho omdji wa yezi. Na eze hazi zafanyishiha yapvo na apvaha liste nne ikao ndo zatrende zahantsiwa zaladhimu ike ze liste izo zo nne, e ma mushawiri wahe le baraza lahe e mamera waho mdji wa yezi nana e ma chef de quartier wadjuwe watsaguwe liste ndzima miongoni mwa ze liste ikao ndo zatekeleziwa. Ye liste ya djidzima ibaliya Fauzia Shemiru Kamla, mwana wa Mahamudu Swadiki, ridjuwao ndro ya ukaya woyi nde mdrumshe wa Shemiru Kamla, ikayao ndo yakaya wa pvili wahe tête de liste wa Momo, mwana wa Abdallah Mohamed Sofeini, ikao yeye nde yadja leo, woyi Fauzia yadja yarenga ye ndziya ya utrendeya ye liste inu. Upande wa Abdul Fattah, Abdul Fattah ikayao woyi député mzamani, ikao woyi nde mudiru yadhaminishiwa ye hedji, ikayao yo nde liste ya pvili, wadjau na Hasana Mohamed Haridi na woyi uliyo Jamone. Harumwa le suala linu mba ze liste zinu zo nne zihisa zitolwa kirasmi ne CENI. Lakini baadhwi ya ze hazi zakandza zandise ziparihaniha ya ukaya ngapvo procuration mfukare ikayao zibaliwa ni Hassan wa Mohamed Halid. Ikao izo ziremwa mhori holiho nde madhwamana wahe CENI ne procureur wahe jumhuri. Hunu harumwa le suala linu isababisha ye raisi wahe tribunal ya Moroni hapveha karatasi ikao ibaliwa ni Fattah hahudja hunu harumwa ele jumba linu hauonesa ya ukaya ye raisi wahe tribunal haonesa ya ukaya ze procuration zo mfukare kazidjatiwa numéro na yeye nde yastahiki yatiye e numéro. Zinu zifanya balbala ya mashindano randzi yapvo hata na pvaha ngarindawo rawaze lera randzi le fudjumbi linu la djuha ya ukaya ye karatasi yahe président wahe tribunal yapvo nge harazao ye ma ze procuration mfukare ikayao ndo zabaliwa ni Hassan Mohamed Halid ikao ndo mdzima wahe tête de liste yahe parti Orange hunu Moroni ya ukaya yapvo ze procuration izo zo mfukare kazina udjuwa zirumishihe. Mgongondrano baina ya hao hawawo hata na apvaha kapvatsi zamkinishiha. Ngariwazao dakika 10 hwenda saa 6 na dakika 30 yapvo ngedjo uziya ya uka ye voti ihisa. Eke saa 6 na dakika 30 idépassé yapvo ngedjo uziya ya ukaya yapvo ze voti zimkinishiha hau kazidjamkinishiha. Harumwa le suala linu pvanu rizambao ye harumwa habari raziparisa, pvwadja muda ikao hapvehwa ne mahakama ya juu, cour d'appel, hauka Hassan Mohamed Halidi hapveha mashitaka. Bimaana hafanya appel ho djumwa she itrendwa shahe ye tribunal ya Moroni yaonesa ya ukaya ze procuration zo mfukare kazitsina ruhusa ya udjuwa zivoti holiho kadjazitia mhono. Baadhwi ya nde madai yafanywa ni Hassan Mohamed Halidi isababisha ye mudai wahahe hadja hapveha déposition yahahe ya ukaya hafanya appel. Yapvo ye acte ya mwando yahe ye tribunal ya Moroni, yapvo ikantsi imetewa en veilleuse. Holiho Hassan Mohamed Halidi hafanya inu yambwao appel. Yapvo ngaridjuwao ndro ya ukaya raha kapvadjarenga décision yahe cour d'appel, sha holiho ye mudai hafanya appel, yapvo ila décision imetewa en veilleuse. Ilo ndele suala itumbi pvanu rizambao djo mwambiani ya ukaya hunu Moroni ngariwonao ya ukaya usiku wa leo inu ufubu hauka ze voti zikaziwahi zandisa, wavoti wandru wararu ndo wawahiwa, waparwa wenda wavoti, kabla yapvo ye mndru yakahendesa ze voti haka upara wandru, sha kwadjakahenda mharibati mvarakata undjia harumwa le jumba linu lahe foyer Waka Waka hata na pvaha kapvatsi zamkinishiha. Ngarilindao ze dakika ntsashi ikao ndo zabaki, ikao rihisa rihundru amri watrangazadji rilo pvanu ya ukaya Abdul Fattah, député Fattah, nana ye liste ya djidzima, nana ye liste ya Mhusini, ngwariparao watrangazadji hunu harumwa ele daho lahe la mairie ya Moroni iliyo pvanu Badjanani, ye hikaya ze dakika shashi ikao ndo zabaki zikubu. Harumwa le suala linu ndo hosheleza uka shabakati le internet ya usiku wa leo unu harumwa le daho linu la foyer Waka Waka havundziwa eshaya. Havundziwa eshaya ne mwananya wa muo wahahe wambwao Muhamadi Mwinyi wa Mze Mwinyi Mmadi Jix. Ikao wo mwanama wa Shikoni, nduzangu hauka ye cousin direct wahangu, ikao ye nde DAF wahe e wizara yahe ze habari za ndani, ikao we nde raisi wahe B52, hanivundziwo mhono. Hanivundziwo mhono ba hari haniono tsika ufilme na pvala wa amri ya uka mndru yatsi filme, tsi mpaka ze hazi zimkinishiha. E amri iyo tsi halifu, tsi tsaha nifilme, pvahe haroha hoseni, hauka ye mdzima mengoni mwa e madhwamana wahe wizara yahe ze habari za ndani ikao ndo wapvehwa pvanu, hadja, hatsaha yavundze e mashini yahangu, tsigabile mashini yahangu, tsilembeleya, hanzingara eshaya shako shinu, tsaisho, hashivundzu, lakini tsiwana hata eshombo shahangu, tsishizingara. Bimaana e dafu waho mdji, bimaana e dafu mwanama, haniuwa, hauka hanivundzo mhono, sha izo kadjaziya e hazi yahangu, nkeka ndjuwa, naitekeleza, la barakati.